paub Vajtswv uas ntsia tsis pom tau li cas. Muaj ntau yam peb ntsia tsis pom los ntawm peb qhov muag, tiam sis thaum kawg peb yuav ruaj siab hais tias yam ntawd yeej muaj tiag tiag li, xws li cua, Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv thiab kev hlub. 1 Yauhas tshooj 4 nqi 12, yeej tsis muaj leej twg pom Vajtswv ib zaug li. Yog peb ib leeg hlub ib leeg, Vajtswv nrog peb koom ib txoj sia, thiab nws yuav pub peb muaj lub siab ib yam li nws. Nqi vaj lug kub no qhia tau hais tias tsis muaj leej twg pom Vajtswv, thiab txoj hauv kev uas yuav pom Vajtswv tau yog peb pom los ntawm tus neeg uas muaj kev hlub. Tus neeg muaj kev hlub yog tus neeg zoo li cas? Peb ntsia tsis pom Vajtswv, tiam sis Vajtswv qhia peb kom peb paub Tswv Yexus. Lub rooj zaum uas muaj plaub tug ceg ua rau peb ruaj khov, ua rau peb paub hais tias thaum peb zaum lawm peb yuav tsis vau, vim peb paub tias nws kho txaus uas peb zaum tau. Tus ceg ib, yog paub Vajtswv los ntawm yam uas Vajtswv tsim. Tus neeg zoo nws yeej ua tej yam uas zoo. Tus uas saib lwm tus muaj nqis yuav muab yam uas muaj nqis rau lwm tus. Yam uas Vajtswv tsim thaum Chiv Keeb zoo los tsis zoo? Chiv Keeb tshooj 1 nqi 31, thaum Vajtswv saib 100 tsav yam uas Vajtswv tsim tau los ntawd, Vajtswv zoo siab heev. Qhov tsaus dhau mus, qhov kaj txav los, qhov no yog hnub rau. Nyob rau nqi vaj lug kub no qhia tau hais tias yog peb ua zoo saib ces Vajtswv yeej txaus siab hlo tsim txhua yam hauv ntiaj teb no kom zoo. Txhua yam twb zoo lawm, vim li cas tib neeg thiaj li dhau ua neeg txhaum? Rau qhov yam uas Vajtswv tsim los tsis yog Vajtswv, thiab txhua yam uas Vajtswv tsim yuav hloov mus raws sij hawm. Ib yam uas ua rau peb ruaj siab tau hais tias Vajtswv tus uas peb ntsia tsis pom yog tus Vajtswv uas muaj txoj kev hlub rau peb sawv daws yog dab tsi? Yog tias peb ntseeg Vajtswv thiab ua lub neej zoo nrog rau ntawm Vajtswv, peb yuav muaj feem paub Vajtswv ntau zuj zus ntxiv. Tus ceg ob, yog peb paub Vajtswv los ntawm Vajtswv tej lus cawm neeg txoj sia. Lub sij hawm uas koj xav paub ib tug neeg twg tshaj plaws, koj paub nws tau li cas? Xws li paub los hauv Facebook, paub los ntawm nws daim ntawv ua hauj lwm yav tag dhau los, los yog lwm yam. Yog koj xav paub Vajtswv, koj yuav ua li cas? Koj yuav tsum tau nyeem Vajtswv txoj lus. 2 Timautes tshooj 3 nqi 16 txog 17. Vajtswv tej lus txhua lo puav leej yog Vajtswv tshoov neeg lub siab kom neeg sau. Tej lus ntawd qhia neeg paub qhov tseeb, qhuab ntuas tus ua txhaum, pab tau tus neeg txhaum los ua neeg ncaj ncees, thiab cob qhia tej neeg nyias paub ua nyias lub neej, kom tus uas ua Vajtswv txoj hauj lwm paub txhij thiab txawj ua 100 tsav yam hauj lwm zoo. Kev nyeem Vajtswv txoj lus yuav tsum yog nyeem los ntawm qhov koj muaj lub siab xav paub, xav to taub, xav ua raws li. Cia Vajtswv tus Ntsuj Plig ua hauj lwm coj koj txoj hauv kev los ntawm Vajtswv txoj lus, thiab cia Vajtswv tus Ntsuj Plig Dawb Huv ua rau koj to taub txog Tswv Yexus txoj kev hlub. Tus ceg peb, yog paub Vajtswv los ntawm kev sib raug zoo. Yauhas tshooj 15 nqi 4, nej nrog kuv koom ib txoj sia ib yam nkaus li kuv nrog nej koom ib txoj sia. Yog nej tsis nrog kuv koom ib txoj sia, nej yeej txi tsis tau txiv. Ib yam li txoj hmab uas tsis ncau ntawm lub hauv paus, yog txoj hmab tsis ncau ntawm lub hauv paus, txoj hmab ntawd yeej txi tsis tau txiv. Yog peb xav muaj kev sib raug zoo nrog Vajtswv, xav paub Vajtswv tiag tiag, peb yuav tsum ua li cas? Peb yuav tsum muaj kev sib raug zoo nrog Vajtswv kom zoo li zoo tau. Yuav tsum pib los ntawm qhov uas peb xav paub Vajtswv tso, thiab tsis ua rau Vajtswv yog tus neeg txawv rau peb. Tiam sis peb yuav tsum ruaj siab hais tias Vajtswv yog tus uas peb cia siab tshaj plaws. Peb yuav pib li cas kom peb thiaj muaj kev sib raug zoo nrog rau Vajtswv? Peb yuav tsum tau thov Vajtswv, mus pe hawm Vajtswv, nyeem Vajtswv txoj lus, mloog Vajtswv lub suab, thiab saib Tswv Yexus tej lus qhia. Tus ceg plaub, yog paub Vajtswv los ntawm qhov peb tau txais. Muaj ib lo lus hais tias ncauj hais tsis cuag qhov muag pom, qhov muag pom tsis cuag ua dua. Kev cai tshooj 4 nqi 33 txog 35. Puas muaj ib haiv neeg twg uas hnov tim tswv hais lus hauv cov nplaim taws tuaj es tseem ciaj sia nyob, ib yam li thaum nej hnov Vajtswv hais es nej ciaj sia nyob los tsis muaj? Puas muaj ib tug tim tswv twg muaj cuab kav mus coj neeg tawm hauv luag lwm haiv neeg lub teb chaws coj los ua nws haiv neeg ib yam li tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv coj nej thaum nej nyob tim Iziv teb chaws? Vajtswv lub hwj chim thiab lub dag lub zog uas tej xub tawg xub ntsa, tej kev tsov kev tsog, tej txuj ci loj thiab tseem ceeb, thiab tej xwm txheej uas ua rau neeg ntshai kawg li, tab meeg nej ntag. Tus Tswv ua tej no qhia nej kom nej paub hais tias tsuas yog nws tib leeg xwb yog Vajtswv, tsis muaj dua lwm tus uas yog Vajtswv. Cov neeg Iziv lub sij hawm ntawd lawv tau pom Vajtswv tej txuj ci tseem ceeb heev, ua rau lawv tau paub Vajtswv piv txwv li cov neeg uas raug nab tom es tsis tuag. Ncauj hais tsis cuag qhov muag pom, qhov muag pom tsis cuag li peb muaj kev sib raug zoo nrog rau Vajtswv. Yog li ntawd peb tsis txhob ntseeg Vajtswv los ntawm kev paub, tiam sis peb yuav tsum ntseeg Vajtswv los ntawm muaj kev sib raug zoo nrog rau Vajtswv. Yog peb ntseeg, peb yuav pom yam txuj ci tseem ceeb los ntawm Vajtswv. Yog peb ntseeg, peb tej mob yeej yuav zoo. Yog hais tias peb yog ib tug neeg uas tsis hnov qab tej yam zoo uas Vajtswv tau hlub peb, thiab peb tau muab qee yam rau Vajtswv, tsis yog peb ua rau Vajtswv, tiam sis peb pom koob hmoov los ntawm Vajtswv. Peb ua tsis tau ib yam dab tsi rau Vajtswv tau, tiam sis peb pom Vajtswv koob hmoov, peb thiaj li muaj lub siab kub lug tuaj pe hawm Vajtswv, xav tuaj kom muaj kev sib raug zoo, xav ua Vajtswv tes hauj lwm, xav kom yog koob hmoov rau lwm tus thiab xav hloov lwm tus lub neej. Yog li ntawd, thov kom hnub no Vajtswv tau pom peb lawm es peb yuav tau pom Vajtswv ib yam nkaus los ntawm lub rooj uas muaj plaub tug ceg no. Tus ceg ib yog paub Vajtswv los ntawm yam uas Vajtswv tsim. Tus ceg ob yog paub Vajtswv los ntawm Vajtswv tej lus cawm neeg txoj sia. Tus ceg peb yog paub Vajtswv los ntawm kev sib raug zoo, thiab tus ceg plaub yog paub Vajtswv los ntawm qhov koj tau txais. Qhov xaus no, peb tsis txhob cia lub rooj no ceg lov. Yog lub rooj ceg lov, hnub twg nws yuav tsis ruaj khov, peb yuav zaum tsis tau. Tsis txhob cia lub rooj no tsis ua hauj lwm, vim rau qhov yuav ua rau peb tsis paub Vajtswv. Tiam sis yog hnub no peb sawv ntawm lub rooj uas muaj plaub tug ceg ruaj khov tiag tiag, kuv ntseeg tau hais tias peb txhua tus yuav tau pom Vajtswv uas peb ntsia tsis pom. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua lwm zaj. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej sawv daws.